Akazi kantunze ni ibiraka nyene vyo kumesura, ibiraka nyene vyo mu nzu, kugira isuku vyo mu nzu, gukoropa no kumesura. Hama ndakabuze nca ndakurondera ibikinju kugira ndonke ico mfungura. Nk'ubu ntamanutse inda sindonke ico mfungura ngo ntorere agakinju. Nk'ubu nta n'inkono nahise kuzika. No mu kuza nayo naje ko nasavye 500 umuntu, ntinabanje gutora ibikinju. Akazi kawe ugakoze imyaka ingahe? Oya, ibicupa ni nk'imyaka nka 20, muga birashika. Imyaka 50 utora ibishupa? No hageze mw'ibura ryavyo barakurondera ati twabuze vya bintu rabutuzanira? Yego. Bakurondera? Barandondera. Ahubwo ntibakwigwa. Ntibakwigwa? Oya, n'ubu bamaze iminsi bantuma babibuze, bana nkundabuze. Nk'ubu natumwe n'abantu bane. N'ubu bane bandabibaha ibi bintu bakabironka. Nkuvuga imari kubana nke, ibyo ufurunisa biba bike. Babiki. Biba bikeya cane. Mbona aha bahise Maire de la Ville, namba ngaha muri ville nyene, muri centre ville. Aha bakwita Maire de la Ville? Take five. Bahita Maire de la Ville. Maire de la Ville. Harigeze no kufa. Baguhoreye? Ku myaka 40. Kuva mu myaka 40 ubonekirwa? Yego. Ukabona ibintu bavuze, ukabibona neza? Yego. Iyo ubonye ko hariho nk'abantu basanga bavuga nk'ikintu, ukavuga ati ukana tuzomugire nabi, hajya ahantu tuzoza kuhatera, tuhire, hajya ahantu hazoba intambara. Iyo ivyo bintu Byose ndabibona neza. Hama urabihishura none? Yego. Arabibwira? Ndabishira, ndabivuga neza. Salut les amours, j'espère que vous allez bien. Moi aussi je vais bien. Nkuko mutubona ngaha turi ngaha nka kinyamakuru African Sound kugira ngo dushobore guhanahana ubumenyi. Nibaze ko umwe wese ahari yaramutse neza, aho umwe wese ari biriko biragenda neza, yaba imirimo ariko arakora iriko iragenda neza. Icibwo ni nyene kiraza kugaya akazi, akazi kose ukora karakubeshaho, nta kazi na kamwe kagatuma utera imbere keretse ako koroga gusa. Ariko ubundi buzi bwose ubukoze ni mpaka utera intambwe mu vy'uriko urakora byose. Aha nico gituma tuje ngaho kugira ngo tushe kuyaga n'umwe ngaha twicaye n'umutumire kuri African Sound, tubasaba yuko mwo kwidondora izina. Sawa sawa. Je nitwa Nzahabona Serafina Biyora. Viola, mu buzima bwawe usanzwe ukora iki? Ubuzima jewe nsanzwe nikorera uturaka two kumesura impuzu. Baramagara akantepa nkakora uturaka two kumesura impuzu, nkakora mu nzu, nkakora isuku. Nkongera nkitorera utududu kinji. Iyo ntagiye kumesura nca ntora utududu kinji nizo tumbesheje. Ngandonke n'igihumbi. Ni muri bimwe byatumye tumva twokorana ikiganiro kubera ko Mere Viola, tuwe tukwita Mere, sinzi kandi amazina abandi baba bakwita ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Viola. Niyo benshi bazi. Aha, bon, ni ukuvuga Viola, just sinza kuvuga izina cyane ngo nza kuvuga mvuga Mere, ko ndakubaha, uri umuntu ukuze, umuntu usumba, numva ko ndi n'umwuzukuru, nuba ndi nk'umwuzukuru kuri wowe canke umwana kuri wowe. Rero ntabwo mu migenzo no mu mico y'ikirundi biragoye kumuvuga izina umuntu agusumba, agukuriye. Uze kumva ndaza kuvuga Mere, kuko niryo twese tumenyereye cane. Ni umwe tuvuga yuko twakoranye ikiganiro nisunze ndavye ubuzima ngaha mu gisagara ca Bujumbura, mbona uri mu bantu batora ibicupa, usaba ibicupa, ibi nokwita ibi bikinju bigaragara usanga uriko urasaba ni mumpe igikinju aha n'aha n'aha. Nico gituma navuze ati dukorane ikiganiro umbwire ibi bikinju utora koko ari nk'akazi ugafata nk'akazi canke yari akandi kazi wowe ufise ukora wisumamwo. Ubuzima bwa Mere bumeze gute? Ubuzima bwifashe gute? Hari imiryango butunze? Ibibazo nk'ivyo nshaka kugira ngo twinjire mu mizi tumenye vy'ukuri ko akazi ko kagutunze kakagutungira n'abawe. Sinzi ko arico ufise ivyo bitubwira ko ku bijanye n'akazi kawe ukora ko gusaba ibikinju mu gisagara ca Bujumbura hagati. Akazi kantunze ni ibiraka nyene vyo kumesura, ibiraka nyene vyo mu nzu, kugira isuku vyo mu nzu, gukoropa no kumesura. Vyo bizima bintunze, naho nyene ngenda rimwe rimwe. Rimwe rimwe bantelefone, rimwe rimwe nka kabiri mu ndwi. Rimwe canke igihe ndanakabura sindanakaronke. Hama ndakabuze nca ndakurondera ibikinju kugira ndonke ico mfungura. Nk'ubu ntamanutse inda sindonke ico mfungura ngo ntorere agakinju. Nk'ubu nta n'inkono nahise kuzika. No mu kuza nayo naje ko nasavye 500 umuntu, ntinabanje gutora ibikinju. Aya. Rero abantu dukindi naha muri gare nabo nibo baca bampa n'aya bisi yo gutaha, canke nabuze nabo bakampa yo kuja kurya. Nk'umugenzi akampa nk'1000 nkaja kugura umukate canke agasukari. Nivyo bimbeshejeho. Nivyo bikubeshejeho. Eh. Ah, ngahe bikinji murabirondera, uronka nka bingahe? Wabuze uronka nka bingahe ku munsi? Nabuze ndaronka nka 20. Aho uba wabuze? Eh. Ibikinji iyo bijanye urafite isoko ryavyo? Yego, ndafise ababingurira. Bagura nk'ubu iki kinji kimwe bakigura kuri angahe? Kinju ni 200. 200? Eh. Aha. Kuvuga bya bikinji 70, kuvuga barimwo 4000. Eh, kinju. Kinju. Eh, mugabo iyi kandi ni 100. Aha, kuramo iyo kandi yihe? Kubera iki kandi ari 100 hama kinji nayo ikagwa 200? Kubera iki bavuga ko ari gitoya. Eh. Mugabo kiriya gikinji turabona Emera. ikinji. Ah, ni ukuvuga ico gikinju ni 200, iki naco kandi amafaranga 100. 100. Bavuga ko ari gitoya, iki naco kikaba kinini. Eh. Niyo mpamvu. Yego. Ah, Iki nico cemewe. Uranakoze, ahubwo twari tuzi yuko burya kandi hamwe na kinju byose bingana. Oya. Ah. Yemewe kinju. N'amazi no kuziba. N'aya mazi yemewe kinju. Eh. Ah. Aya nayasanze nayaje vuba, iyi ni iyi ni bari bayita nka original basi. Eh. Urumva ko agiye anatanga na publicité ku bantu badanza n'amazi ya kinju, ko amazi ya kinju ari meza. Ah, twinjiye mu kandi kazi kaba kindi company kanaka, ariko ntaco byose ni gufashanya. Ah, ariko novuga yuko ari kamwe mu kazi kagutunze kandi kakubeshejeho, gatunze n'umuryango wawe. Yego. Mere hagiye ufise abana bangahe? Mfise abana babiri, umwe yarapfuye, babiri barapfuye. Babiri barapfuye. Eh, mfise umukobwa n'umuhungu, abana babiri n'abuzukuru bane. Aha. Ni ukuvuga abuzukuru bane n'abana babiri. Eh. Kuvuga abana batandatu. Eh. Ufite umugabo? Oya, ntawe uhari. Yari he? Ntawe uhari, yarampevye ruguru, yaciye yirondera uwundi. Ah. Eh. Sawa. Kuvuga i Bujumbura ubutunze umuryango w'abana batandatu nawe w'indwi. Eh. Umva si igikoko kidasanzwe. Eh. Ayo uba muri iyihe quartier? Mba hakurya y'amatafari muri ntuze kuw'intereko. Eh. Aho bari amatara n'amazi? Eh, oya, nta mazi ahari ubu. Hari amatara gusa. None ko ubuzima bw'Ibujumbura buba bugoye kandi ukaba ukora kano kazi, birakorohera kuriha inzu canke inzu ni iwawe? Oya, niyo ndi. Niyo uriha? Eh, ndi mu gashamburete. Gashamburete? Eh. Eh, abana batandatu nawe murya mu gashamburete bikaborohera? Oya, ntitubana. Mubana? Oya, ndabasanga muhira, ntitubana mu nzu. Mugani nubarasiyona none mere? Eh, ndabaha. Urabaha mu mafaranga avuye mu bikinju? Eh, nk'ubu ninatankagurisha nca nca kuraba abuzukuru na nyina wabo. Eh, nca ncayo. Uribeshejeho n'abandi. Yego. Imana iguhezagire mere. Amen, amen. Eh. Akantu karandyohe cyane. Yego. Uribeshejeho, ubeshejeho n'abandi kandi witorera ibigopo, ugenda ukabidandaza, ukirasiyona, ukarasiyona. Yego. None ko tubona wavuze ko ikinju bishika ku 20 arivyo bike vya nyuma uba wabashije kuronka, amafaranga barasiyona gute? Canke hari ukundi, hari n'inzira uronka mu tundi dufaranga? Oya, batampamagaye ku telefone singenda. Muri ka kazi ko kumesa? Eh, ko kumesa. Eh. Ah. Eh. Ne, ikigo nticoroshe. Nticoroshe kweri. Kare bikiboneka. Bikiboneka hariho n'uducupa twa Heineken. Na uducupa twa Heineken hamwe n'ibi. Bikiboneka batarabibuza. Nahora ndabigurisha nkabibika nkavyegeranya ari vyinshi, nkavyegeranya ari vyinshi. Ndabigurishije naca nkuramwo uniforme z'abuzukuru banje. Z'abuzukuru bawe. Eh. Hamuza bwishe bukabandanya bakiga neza. Eh, bakiga neza. Amakaye araboneka? Eh, hari igihe aboneka n'igihe abura. Hari igihe aboneka n'igihe abura. Eh. Ugasanga bagiye kw'ishure, ugasanga baronse ikayi imwe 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 imwe. No mu kuja kw'ishure bampaye udukayi iyo nahora nkorera. Bampa udushakoshi. Eh, bampaye udushakoshi iyo nahora nkorera. Nca ndabaha abana bane, ndabaha bose. Babona kuja kw'ishure, bari bagiye ataco bafise. Ubuzima bwa mbere bwifashe gute en général? Ubuzima bwawe bwifashe gute en général muri rusange? Bwifashe nabi bu. Bifashe nabi, ariko ubu wambaye neza, uri umusirimu, urasobeka, ukambara agashati keza, ugashirako kakanze. Agakoti kagoroye, kandi wambara impuzu zimeshe neza, kandi numva ko uri umusirimu vraiment, urifata isuku n'agasakoshi ugashirako. Nizo bampa. N'imishatsi mugira nasokoje neza. Ni imishatsi y'iwanje, nta na kimwe nshiramo. Oya. Oya. Na produit nshiramo nta na kimwe. Gusa ndose agakana ndashiramo. Oya, uragashiramo. None guheza giremeye. Izo nazo nizo bampa iyo mba nagiye gukorera. Rero mba ndagenda nkakora isuku, nkakoropa, tugapanga impuzu mu bubati, nkazirya bahevye nyene batacambara, ukazabona ngo akira. Nambaye izo bampaje, nta mpuzu ngura. Oya. Aha. Bon, akazi kawe gakoze imyaka ingahe? Imyaka Aka myinshi? kazi? Ni myinshi. Kuva ryari? Kuva nko 82. Utora ibicupa cupa cane? Oya. Oya, ibicupa ni nk'imyaka nka 20, muga birashika. Imyaka 20 utora ibicupa? None ko tubona yuko urabona muri quartier kenshi abantu badandaza ivoka, abantu badandaza imboga, baba bafise abakiriya babo. Bafise abakiriya babo, nawe uko biri kose urafise abakiriya biwawe. Nanje ndafise None iyo abakiriya biwanje. Iyo hageze mw'ibura ryavyo, barakurondera ati twabuze vya bintu, rabo tuzanire? Yego. Barakurondera? Barandondera. Ahubwo ntibakwigwa. Ntibakwigwa. Oya, n'ubu bamaze iminsi bantuma babibuze, bana nkunda buze nk'ubu natumwe n'abantu bane. N'ubu bane bandabibaha ibi bintu bakabironka. Nkuvuga imari kubana nke, ibyo ufurunisa biba bike. Babiki. Biba bikeya cane. Ni iki kosaba abantu ko uhoraho bishika, hari n'aho bishika ngo bakabikwima? Barabinyima. Kandi ubu ntibakinwa amazi cyane. Ubu bakoresha kandi amwe yo mu kabido yitwa nde? Ah, amwe mu kabido, ndayibagiye na jewe, sindayibuka neza. Bakoresha ryo mu kabido. Jibu? Ehe. Ubu bakoresha, benshi bakoresha jibu kubera kinji irazimvye. Irazimvye. Ubu kubera amazi asigaye azimvye, ibintu byose byazimvye, bakoresha jibu hamwe n'arya amazi nyene ari mu gicupa kinininya. Niyo basigaye bakoresha, niyo mpamvu ubu ntakironka ibikinji. None mu kubigurisha urabanza ukavyoza canke ubigurisha uko nyene? Oya. Ubivyoza? Urabona ko ari ivy'isuku, ntabitora mw'iyarara. Nubwo uko kuri kose kugira ubanze ubigurishe, ubanza kubicuranga, kubera ntubuzi hari ababiguha utazi ivyo babikoresheje, babikoreyemwo. Oya, je sindavyoza, bariyogeza bonyene, barabona ko biba vyavuyemwo amazi. Barabibona, jewe barabona ko ntwaye ibintu vy'isuku. Ah. Aho ni sawa cane. Ah, bon, ni igiki nk'umuntu ariko aragukurikirana hano kuri Africa Sound, ni ikihe kintu wumva wosaba? Kuko hari abantu bihweza bakaraba bumwe buzima bw'abantu babayeho, ku buzima wowe uriko urabamwo, ni ubuzima ushobora, sinzi ko bugaya canke bubushima, canke hari ico ubona uvuga ati jewe vraiment ubuzima numva vyogenda uku n'uku n'uku, hari ivyo nahevye kugira sinkora ibi, muga nkakora bino bintu. Hari ubundi buzima bwinshi wari gukora muga ukavuga ati jewe ubu ntibwakunze, muga mpitamo gukora ubu. Hari abandi barera amaboko bakagaya ubuzi, bakahitamo kuza kwiba, abandi bagakora ibindi bitandukanye vy'amarorerwa, bakaja mu biki. Ni ikihe kintu wumva wosaba umuntu ariko aragukurikirana hano kuri Africa Sound? Jewe nsaba nyene akazi nokora nyene kampa nyene amahera, nkaronka ivyo gufungura, nayo ndiha inzu, nayo ngaburira umuryango. Byose jewe ivyo mfungura, ivyo ngaburira umuryango n'amahera yo kuriha inzu biba bikwiye. Bon, ni nk'akahe kazi ubona ushobora uretse aka ko gutora ibicupa? Karya kazi ko mu kabare canke ko muri salle. Ko muri salle, harya salle ko nahora nkora muri salle. N'uwo mwana aha bahise Maire de la ville. Namba ngaha muri ville nyene, muri centre ville. Aha bakwita Maire de la ville? Take five. Bahita Maire de la ville. Maire de la ville. Mbere twaba hajya twahora dukora hajya kuri biro moto imbere ya Jide, isoko itarasha. Isoko itarasha nayo narabigira. Warabitora? Ariko imaze gusa, isoko imaze gusha? Imaze gusha twaciye twimukira ahandi mu kabare ngaho Kaguru. Wabona? Ndahabona. Je nakora mu bintu vya salle. Baca barampa akazi, baca bampa naho nibera. Hako biragera igihe biranka. N'umwana wanje yiga kw'ishure, mbere yiga kuri Stella Matutina. Kuri Stella Matutina? Twarabana aha. Ubu yarize nyene, yarahejeje. Ndondera amakaye, nkora akantu nakora isuku nyene, mesura ibitambara, nkasasira abageni, nkabapangira Urabishoboye? neza. Ndakirira abageni, nkasasira abageni, nkapanga neza, ndabishoboye. Nkabasa nayo byatuma byo ku mameza. Murumva yuko bamwita ngo ni Mere de la Ville. Hari impamvu twe tuza tumwita ngo ni Mere ka de la Ville. Sinahora ndakunda gashira ko sinzi yuko kariko. Ariko je nkunda kugoma ngo Mere, Mere manze kuri Mere, Mere mbwa sinzi ko agutazira Mere de la Ville. Barigeze no kumfata, barigeze no kumfata. Baguhoreye? Urumva ndiko ndakora ngaho kagura, aha niho nahora nkorera. Hanyuma ujya mu komiseri acazana ko abapolisi bamuherekeza nyene. Hanyuma abakozi mu gikoni baca bavuga ngo "Mere de la ville, mere de la ville, mere de la ville." Haba ntisa yarankandamije, aramfata neza. Kuri mere de la ville, ngo "Mere de la ville wahe? Uri wahe? Mere de la ville utwara he? Utwara he? Utwara he wewe?" Jewe ni mere de la ville, je niko banyita. Yaciye agenda. Yaciye akureka? Yego. Ariko ntiwagize ubwoba? Ntabwo nagize, kubera iryo banyita. Kandi ntawe ari kumfata. Oya, ntawe ari kumfata. Mere de la Ville baramufata? Mere de la ville ntawe bafata. Mere de la Ville ntiyamufata? Oya. Never. Oya, ndishigikira, yego. Mere none urabona iyo kenshi amabisi abagoye kandi niyo utaha burya si hato. Usanga hari ibintu, urugendo rw'ahantu wambwiye uba, menga amafaranga kuri bisi ni 1000. Ni 1000. Amafaranga agiye kuza no gusubira inyuma, ayo mafaranga usanga watanze wagize iki, birashobora kuba rifite cyangwa n'amafaranga utanga nyene byaba bigenze uko nyene? Ya, hari lift ndayironka rimwe rimwe, mugabo mu kumanuka nzana bisi. Isaba ya bisi yo kuza gusa, ndi bakaca bayampa ababa bampaye uducupa, bane bacampaye gutaha. Najya gusanga ubuzima bw'ubuzima bugoye, ugasanga nk'umuntu kugira ngo dufungure ubu biragoye. Indya zirazimvye, zikaba ko zizimbutse, uravye n'ubwo buzima bwawe uriko urakora. Nkaca ndaba ya mafaranga wavuze, ivyo bikinju bigugwa, nkaca ndaba nkavuga ati "Ne, birakurasiyo na saa 6 no mw'ijoro n'abana, wo muryango ukawutunga." Umva sincoroshe. Ubu nabuze ico ndabaha. Wabuze ico baha? Ubu naco ico ndabaha kweri, bansavye n'1000 c'amakara nakibuze. Ico bigenda gute? Sinzi, bihanganye, sinzi ko bavuye baronka, je nasize babuze. Bavuga ati sata babuze n'amakara kweri. Turabisengera yaronka. Nimba jewe ntaguhaye, jewe niko nakoresha kino kiganiro, hari undi muntu hajya nawe Imana iba yarahezagiye umutima wo gufasha no gutanga, ashaka kuguha. Yego, bahora bampa. Imana ibahezagire cane. Bahora bampa nukuri, igihe bampa nkagenda nk'abo bakanyera nka 5 canke 2, ngaca ndara ndiye. Kabisa. Ngiye gusabira abo bantu batanga, abo bantu bagufasha, amaboko aguha 1000, amaboko aguha 2, 5. Ni ikihe kintu basabira? Ndabasengera Imana ibahe umugisha. Ibahe kuronka, badanze baronka. Badanze baronka. Murumva yuko ti mudandaze muronka, mwebwe mu mukora mu buzi butandukanye muri centre ville, eka n'abandi bose bari mu ntuzanye mu ma quartier, mu vyo mukora, mujye gutanga, mujye gufasha, mujye gusovana mu buzima turimwo. Urumva ko mere arabaha imigisha, bati murondere muronka, ndabifuriza gutera imbere. Namwe iyo muronse ako kantu, muze muramupfumbatisha akantu mu ntoki kugira ngo twese dushobore gusabikana, tubeho ubuzima, kuko ubuzima twese tugomba gufashanya, sivyo mere? Yego. Kuko numva murumva yuko nawe afise abafasha. Yego. Kabisa. Nitwaze vyinshi bitandukanye, ariko ndafise utubazo nshaka kugira ndakubaze. Harya mere ufise imyaka ingahe? Mfise imyaka 59, mu kwa gatatu zahuje imyaka 60. Kuva kuwa gatatu? Mu kwa gatatu. Mu kwa gatatu, kuva tuzibuka ziba itariki zingahe? Itariki 16. Kuvuga itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu, mu mwaka 2045, niho uzoba ukwije 60. imyaka 60. Natwe tuzogira n'aka anniversaire. Yego. Sure. Navuze 65. Navuze 65 mu kwezi kwa gatatu, tariki 16. Uba mu kwa gatatu nzaba mfise aka anniversaire. Uzunyibutse, nitwa Imana ihadushikana, tuzoba dukomeye, tuzorabe tugira akantu. Yego, sawa, uzoba ukoze. Tugira agasabukuru keza cyo kuri n'abandi bariko bararaba kino kiganiro. Uzoba yumva agize iki, azoraba iyo nimero iri ngaho nyene kuri écran, ashobore kutwandikira kugira ngo mere tuzomukore na birthday aryoherwe. Kabisa. Udacafise 59. Ah, ndafise akandi kabazo mu kubaza. Mere, nakabazo tuye rwaruka, urako nje ndugwaruka, numva ko ndi umwuzukuru wawe canke noba ndi nk'umwana wawe. Ah, ni kihe kintu ubona tugiye mu rwaruko rw'iki gihe, uravye imyaka wowe ufise, ukaraba muri mu myaka yacu uko mumara mubayeho, uko mwatunganye, uko mubaho, uko mwigenza, imico n'akaranga, uravye urwaruko rw'iki gihe, ni kihe kintu unegura, ni kihe kintu woruhanura? Urwaruka rw'iki gihe ntigwifata neza. Ya. Uvuze kutifata neza no kuvuga gute? Urumva bagenda bahohotera umuntu, ugasanga bamubonye nka jewe urabona nitora nk'utu tuntu, bagenda barangaya nka jewe nti ubu ngenda ndaca hose nti nibarabe bampa agateka. Bampa agateka nanje, bagenda kuko barampohotera cyane. Baraguhohotera cane. Ariko nawe kandi ubasabire imigisha, ubasabire no guhinduka. Ndabasabira guhinduka n'ukuri. Hari abantu usanga bagufashe nabi, nawe ugaca ubishura nabi. Oya. Uzoza urabihorera, mere. Oya, ubu je ndasenga. Uzoza urasenga kandi ubasengera, ubasabire guhinduka. Ubu ndasenga, ndabasabira guhinduka. Mais hari ikibazo ufise wobaza? Eh? Ikindi mbaze rega, ndakibaza. Nka jewe nk'abo bantu ndababona. Ubu narabonekewe nanjye ndababona. Narabonekewe ndababona nanjye nk'abo bantu naho abari Buraya ndamubona. Imana ikimunyereka, ikambwira izina ryiwe, ikambwira n'impuzu yambaye. Urabonekerwa? Eh, Nta kindi ndabonekewe. kibazo? Yego. Uboneka gute? Ndababona nyene nibereye muhira niryamiye. Mu ndoto muki? Ndabona neza mu byiyumviro. Mere, urasenga? Ndasenga. Unabonekerwa gute, mere? Iyo. Je ngena nabonekewe. Ngena nabonekewe. Urabona harya bijya bintu bayaga. Hari ibintu bagize ubu basigaye bayaga. Bayaga bijya bavuga ngo nguti biki, sinzi ibintu bazanye ne bayaga. Kurya rero bayaga, je sinzi kubiyaga. Oya. Mugabo ubu bivuze nkacamira nkiryamira. Nca ndabimenya byose. Imana ikibinyereka byose. Ni impano, twite ko ari impano, mere. Ivyo vyatangwa kuva ku myaka ingahe? Yo, kuva ku myaka 40. Kuva mu myaka 40 ubonekerwa? Yego. Ukabona ibintu bavuze, ukabibona neza? Yego. Iyo ubonye ko hariho nk'abantu basanga bavuga nk'ikintu, ukavuga ati ukana tuzomugire nabi, hajya ahantu tuzoza kuhatera, tuhire, hajya ahantu hazoba intambara, iyo ivyo bintu Byose ndabibona neza. Hama urabihishura none? Yego. Hari abo ubibwira? Ndabishira, ndabivuga neza. Iyo ubibwiye abantu babifata gute? Babifata neza nyene, barabisengera. Ubu no mw'isengero basigaye baririmba nyene, barabizi. Barabizi ko ubonekerwa? Yego. Kumbe ntiworoshe. Usengera hemeye? Ndaguha akarorero. Turi muri Gatolika, ndaguha akarorero. Hari umumenyeshamakuru yitwa Anike, ndi kumwe na Anike. Ndi kubona niki. Akunda kuvuga amakuru. Kunda kuvuga izina ry'iwanje ryo rya Viyora, niba nyita Viyora. Naho aba ari we ndamubona, n'ibyo avuga nca ndabimenya, Imana ikibimbwira. Je no kubaza ibibazo byinshi birebye aho hantu, kubera ako kantu n'akantu numva ko unkubise surprise. Ngoma saba umunsi wa kane. Nabonekeye kwa kane na patiri je, mpatiri wo kwa Buyengera. Je nanzinduka gusenga kwa kane, nkaza kwamurikira kwa kane, dusenga hajya jya misa mu gatondo. Je mpatiri wo kwa Buyengera yavuze ati ku munsi wa kane nza kwambara impuzu yera misi yose. Aha kuwa kane naba nambaye impuzu yera misi yose, kandi nangira umunsi mukuru nabona ndaba ibintu akantunwa. Rero ati ugane uwo No ku kubaha. kazi barabizi, aho naho nkora ngaho. Umunsi wa kane barawuzi. Ari ugusenga. Aha, ikindi kibazo navuga ko ari ikintu ca nyuma. Urabona, twisunze ivyo bintu tora muri mu gisagara ca Bujumbura, urabona ko nakuse na maire de la ville. Entre parenthèses, niko je wambariye. Muganira zakara gatazirano baguhaye. Dufate wo kugira maire de la ville, ukagira umukuru w'igisagara ca Bujumbura. Ni ikihe kintu kuje tugende kujanye n'isuku ry'igisagara ca Bujumbura? Ni ikihe kintu ubona woshiramo donc mu kijanye no kugira isuku ryo mu gisagara ca Bujumbura ryibonekeze ku rwego rwiza, hamwe tugira igisagara usanga gisa neza? Ndabahanura nyene bakagira isuku, bakagira Bakitwara neza. Na nyenicubahiro mukuru w'igihugu yarabihagurukiye, na maire arabihagurukira. Ndashaka nyine mbe maire nawe akantu afise yo kongezako. Naje kubera ariko kazi nkora. Naje ariko kazi nkora ni isuku, naje nkora. Naje nemeza isuku. Oya, uri n'isuku vraiment, ndavyemeza. Isuku. Uri kari. Kuko no mu nzu ahabaye imanza hose, ahabaye imanza hose, nije bahamagara, nza kubafasha. Ngenda nkagira isuku, nkahanagura amadirisha, nkakoropa, nkagira neza, nkapanga ibintu neza, nkanagura ati neza. No mu gihe usanga hari abantu bata ibicupacupa mw'ibarabara, ibintu nzenya, mba ari umuntu aguze imbomba agatonora agata mw'ibarabara igishishwa, canke mba ari umuntu aguze umuhwe agatonora igishishwa agata mw'ibarabara, ibyo ku ruhande, ibyo bintu bikosora gute? Ndamubwiye akabitora. Ubu nubona ubereye mu kandi kazi. Ndamubwiye akabitora, ndamuhanura. Uramuhanura. Ndamuhanura naho haba mw'isengero, aho nanjye banataye ibintu vy'imbombo canke ibirya by'ibisuguti, ndambwira nti: "Tora ivyo bintu ngaho uje kwita muri poubelle." Aha, icambere nuko basi tuduhanahana ivyumviro. Icambere nuko ugwiza ama poubelles mu gisagara hagati. Ego. Kigira kabiri, nyunganira nawe, kigira kabiri. Naje nije nyine baze barakura neza, ntibaze bata aho uciye hose hasa neza, kubera nanje ari byo nkora, ibyo njejwe. Naje sinshaka ahantu hari umwanda. Naho ngenda ahantu gukora isuku barahamagara, haba hari umuwe n'umuyaya, mugabo ntikibuza ko bahamagara, kubera ntibabikora nkuko ndabikora. Rero duse n'abarangiza ikiganiro, wakoze mbere kuma kino kiganiro. Ariko icyo novuga nohereza ko mwebwe mudukurikirana, ndashaka kuvuga kino kintu ku bijanye n'isuku ryo mu gisagara ca Bujumbura hagati. Ni ikintu twofata mu minwe, jewe, wewe, we, bo, kugira ngo twese hamwe tukarihagurukira. Uko tugaragara ni gute? Ni uko icya mbere badushirira ama poubelles mu gisagara ca Bujumbura. Nimba uriko urafungura imbombo, yitonore amagashisha ukabike. Ubonye ahantu hari poubelle, ugateyo. Nimba uriko urarya ikintu, ibyo bintu byose, mba umwanya akanzenya aka energy canke akanzenya tuya dufana two mu nzenya two mu ducupa, arya ama jus, fata utwo ducupa tugaragara, udute muri poubelle, canke bikunze tubike na maire wumva ko nabo badukeneye, tuba dufise akamaro. Ari kugira ngo igisagara isuku ribe riraba kuri twebwe. Isuku ntiriraba perezida wenyene canke umukuru w'igisagara canke ministre, riraba twebwe umunyagihugu, umwenegihugu w'Uburundi. Nibaza ko ari ikintu twese tuhagurukira hamwe, maze namwe tukumva twese tugahagurukira hamwe, igisagara cyacu kigasa neza. Ni muri ibi bya muri ya ntumbero yo kugira ngo tugire igisagara gisa neza, sivyo maire? Eh. Tugushimire ku mwanya waduhaye. Nanje ndabashimiye. Ikindi nacyo igituma igisagara kiba neza, kugwiza amatwa ahantu bihagarika ku mabarabara hose. Ahantu bihagarika kugira ntibaze barandagaza aho uciye hose, bagenda barituma ahantu uciye hose. Hari igihe usanga nk'umuntu yitumye ngaho, usanga ariko agira nko ngaho, ugasanga uhaci, ugasanga hose haranuka. Ibyo byose ni ukurwanya isuku. Ego. Murakoze cyane. Yego. Bani bahezagire. Amen, amen. Murakoze ku mwanya. Yego.